Tere teile! Mul on ülimalt hea meel siin teie ees seista ja eelmises paneelis oleks hea meelega tahtnud kaasa rääkida. Et see õhuke digiriik, see on innovatsiooni küsimus, aga innovatsioon on sõimusõna. Ja minu meelest see digiriik ei ole tehnoloogiline innovatsioon, vaid see on pigem selline regulatiivne innovatsioon. Regulatiivse innovatsiooniga peaks tegelema Riigikogu, aga seal seda võimekust ma hetkel ei näe. Nii, tehisaru ja selle kasutamine. Arthur C. Clarke, kes on kirjutanud sellise raamatu, mis oli aluseks filmile 2001 Kosmoseodüsseia, on sõnastanud mitmed tehnoloogiaseadused ja üks nendest seadustest ütleb, et iga piisavalt arenenud tehnoloogia on maagiast eristamatu. Ehk siis, kui me ei saa asjast aru, siis see tundub meile maagiline ja me vaatame selle poole kui suure autoriteedi poole. Ma loodan, et neid pilte on natukene ka näha. Kuid alustaks oma isikliku looga. Millal tuli ChatGPT 3 välja? Keegi mäletab? 2002, 2003, see oli, koroona oli siis juba käinud ja siis tuli välja. Ja ma mäletan, et kui see see ChatGPT 3 välja tuli, ma katsetasin seda ja mind valdas paanika. Et ma olen, kuna ma üldiselt olen tegelenud juhtivate positsioonide peal olnud, siis sain aru, et natukene veel ja ma olen aegunud. Mind ei ole kellelegi enam mitte kunagi vaja. Sest tehisaru oskab mitte millestki rääkida päris palju. Ja siis ma sain aru, et võtab minu töö ära. Paar nädalat valdas mind tohutu paanika. Magada ei saanud, mõtlesin, et mida ma küll õppima peaksin edasi, et tehisaru maailmas hakkama saada. Ja siis ma pidasin vestlust ühe oma sõbraga, kes on arst, radioloog. Ja meie vestlus algas sellest, et ma julgesin talle öelda, et nii nagu mina olen kasutu varsti, on ka tema kasutu. Tema vaidles mulle vastu, et ei, radioloogia on nii keeruline, et ükski tehisaru ei saa sellega kunagi hakkama. Läks natukene mööda. Tulid juba esimesed tehisarumudelid, mis hakkasid radioloogide eest pilte arvama või sealt otsima mingisuguseid luumurde või asju. Aga tollel vestlusel ma tegelikult sain aru sellest, et on kaks erinevat asja. Tuleb vastata küsimusele, mis on selle inimese töö, ehk mis on tema suurem ülesanne ja mis on tema igapäevane tegevus. Ja nüüd võttes siis paar näidet aladest, millest ma suurt midagi ei tea, ühest natuke rohkem kui teisest, et radioloogi igapäevane tegevus on vaadata neid pilte. Mul sõber on neid mulle näidanud, ütleb, kas sa ei näe, siin on murdmõt, need mõlemad on ühesugused hallid. Aga tema töö on diagnoosida. Samamoodi koodikirjutaja, ehk siis IT-arhitekti programmeerija töö on lahendada probleeme, aga tema igapäevane tööülesanne on koodi kirjutada. Ja tegelikult ei ole vahet, kuidas ta seda koodi kirjutab, sest minu meelest koodi kirjutamine on täpselt samasugune asi nagu matemaatika ülesannete lahendamine. Vahet pole, mis võtteid sa kasutad, peaasi, et tulemus tuleb. Ja see on samamoodi nagu tänavakaklus. Vahet pole, kuidas, peaasi, et tulemus tuleb ja vastane on pihta saanud. Tehisaru, kes tõstab käe, kes kasutab seda igapäevaselt? Ma tõstan 2 kätt, sest ma kasutan vähemalt 2 mudelit igapäevaselt, seda suurt keelemudelit. Mõni aeg tagasi oli seda natuke keeruline tunnistada, et jah, ma kasutan seda, et jah, ma tegelen orjapidamisega. Sest see hind, mis sa maksad selle assistendi eest, kes teeb tegelikult ära 5 inimese töö, $20 kuus, see on orjapidamine. Nii nagu mõnda head kolleegi, kes sinu eest tööd ära teeb, sa kutsud ikkagi peole ja baari õhtul. Tehisaru sa ei kutsu baari. Ja see, kuidas me tehisaru mõnikord sõimame või anname talle järjest uusi ja uusi ülesandeid ja tema on endiselt tänulik, yes sir. Ma loodan, et need arvutid kunagi, või arvutid, tehisaru kunagi ülemvõimu ei saavuta, sest ma oleksin üks esimesi, kes seal turuplatsil avalikult üles puuakse teiste hirmuks. Kuid tehisaru katsetada on tore oma igapäevatööseks. Ja kes näeb seda pilti, siis siin on juhtunud üks õnnetus. Õnneks selle õnnetuse taga ei olnud mina, vaid minu abikaasa, kes pani padja pesumasinasse koos teiste riietega ja see padi tegi seal pesumasinas pauku.
Ja ma mõtlesin, et see on pilt küll, millega tehisaru hakkama ei saa. Andsin selle tehisarule ja küsisin, mis juhtus ja tema kirjutab, et juhtus see, et mis seal täpselt ka juhtus. Okei, sain aru, et tehisaru saab selliste asjade puhul kasutada. Ja tegelikult on see üks koht, kus ma tehisaru väga palju kasutan oma igapäevases töös, et mul on mingisugune kas mingi joonis, mingisugune tehniline seade, mingi pilt millekski, mida ma ei mäleta, kus ma tegin, millest ma tegin, miks ma tegin. Ja ma küsin seda tehisaru käest, et kuule, ütle mulle, mis asi see on. Ja siis ta ütleb mulle, mis asi see on ja ma leian selle kergesti ilusti ülesse. Ehk siis aitab, tegelikult on nagu täidab ema või isa rolli, kelle käest küsid, et kuule, kas sa mäletad, mis see oli või kuule, mis asi see on? Tema kohe ütleb, et jah, see on see. Siis, aga teine, mis ma avastasin, et millega tehisaru hakkama ei saa ja mille pärast tasub tehisaru katsetada, ongi, et sa saad aru, et kus on need piirid ühte või teistpidi. Nüüd tuli hiljaaegu välja ChatGPT uus pildimudel. Vau! Nagu hämmastav. Katsetage, kasutage jooniste tegemisel, proovige. Nagu äge. Aga vot selliste asjadega tehisaru hakkama ei saa. Küsin, palju kell on? Tema vastus... siin all ütleb, et umbes 9.25, tegelikult on kell 10:12, küsin kindel, vabandust, vaatasin valesti, kell on tegelikult umbes 10:37. Aga mis seier on 12 ligidal? Pildil oleva kella järgi on lühem, tunniseier 12 lähedal, see näitab tunde, pikk seier, mis näitab minuteid, on umbes 8 peal. Seega kell on umbes 4:40. Et ma ei saa aru, et see tekitab sageli hämmastust. Aga siis sa tead, kus need piirid on. Kes igapäevaselt koodi kirjutab, mina pean ka tunnistama, teen seda igapäevaselt, küll tõsi lihtsamaid asju, et tavaliselt ma koodi kirjutan siis, kui ma vihaseks saan. Et näiteks, kui raamatupidaja ei saa mingi asjaga hakkama, teeb käsitsi mingit tööd, siis mõtlen, kuule, teen siia mingisuguse lahenduse. Ja siis näitan, et puht põhimõtteliselt töötab, et palu siis IT-mehel või kellegil püsivam lahendus kirjutada. 2 aastat läheb mööda, vaatan, ikka kasutab seda plirts-plärts kokku visatud asja, mis ma siis tehisaruga koos tegin. Aga väga hea teha selliseid asju. Igasugustes turvatestidesse tõenäoliselt läbi ei läheks, aga igapäevatööd aitab hõlbustada küll. Nii, ja kus ma seda veel igapäevaselt väga palju kasutan, on käsikirjaliste märkmete digitaliseerimises. Et hiljaaegu käisin koolis abis füüsikatundega andmas. Mina ei viitsin need õpilaste töid lugeda. Pildistasin ära, skännisin tehisarusse sisse, ütlesin, mitte transkribeeri, aga muuda tekstiks. Tekst, millest mina ei saa aru, tehisaru saab sellest aru, ilusti kirjutab ära. Või vähemalt see jutt tundus loogiline. Võib-olla õpilane sai siis tänu sellele parima tulemuse. Nii, aga nüüd me kõik oleme ennustatavad, samamoodi on tehisaru ennustatav. Mõelge ühe tööriista peale. Ärge mulle öelge, aga mõelge selle peale. Nii, mõelge ühe värvi peale. See esimesel pähe tuleb. Nii, vaatame, kas saime pihta. Kes sai tööriistale pihta? Kes sai värvile pihta? Väga hea. Nii, tehisaru töötab tõenäoliselt umbes samamoodi. Siis tegelikult... Nii, mul on nüüd küsimused, et miks me tehisaru meile meeldib kasutada. Ärge vastust öelge, mõelge selle peale. Pudel koos pandiga maksab €10 senti. Pudel maksab euro rohkem kui pant. Pudeli hind on kui palju? Ärge mulle öelge, mõelge. Tiigis kasvavad vesiroosid, see on nüüd IT-ülesanne. Iga päev suureneb vesiroosi pindala 2 korda. Terve tiik kattub vesiroosidega 64 päevaga. Poole tiigi katmiseks kulub nii mitu päeva. Mis esimesel pähe tuleb. 10 masinat valmistavad 10 detaili 10 minutiga. 100 masinat valmistavad 100 detaili minutiga. Nii, vastused, mis te arvasite? 10 senti esimene, kes pakkus? Nii, väga hea. Järgmine 32 päeva, kes pakkus? Väga hea. Viimane 100 minutit, kes pakkus? Mõned. Siin on ikkagi IT-taustaga inimesed, tehnilised inimesed saavad aru, et tõmbasin teid lihtsalt aneks. Need eelmised vastused olid igati tõepärasega täiesti valed. Tegelikult on 5 senti, 63 ja 10 minutit. Mida ma sellega illustreerida tahan, on see, et meile ei meeldi mõelda. Meile meeldib teha enam-vähem okei otsuseid. Ja igaüks, kes meie ees tahab teha neid okei otsuseid, me täname seda inimest või seda süsteemi.
ja tahame teda kogu aeg kasutada. Ja sama on ka tehisaruga. Ja siis meist saavadki sellised inimesed, kes selle asemel, et oma igapäevast tööd teha, poeme siis tehisaru taha või mingite süsteemide taha, lükates seda vastutust kogu aeg ära. Ja see on paganama ohtlik, selle vastutuse ära lükkamine. Sest me arvame, et maailm töötab nagu kellavärk, tegelikult maailm on oluliselt keerulisem. Osa kellavärgist, osa sellistest kaootilistest süsteemidest. Ja milleni see lõpuks meid viib, on see, et meie ettekujutus maailmast on selline. Lineaarne, aeg on siin, mõju on siin. See on ka see, miks koroona puhul mäletan neid valitsuse pressikonverentsi, kus öeldi, et ärge muretsege, teil on, kandke villaseid sokke ja jooge kuuma teed või mis see oli, või seda hanerasva maja järge. Aga tegelikult maailm on tugevalt mittelineaarne, eksponentsiaalne. Ja sellepärast siiamaani ma ütlen, et Jüri Ratas oli väga tark, et siis, kui meil oli 12 nakatunud, pani terve riigi kinni. Sest eksponentsiaalsed protsessid on need, millele on vaja kõvasti reageerida. Mis arvate, et te oleks teinud teistmoodi? Natuke enne seda, kui koroona jõudis Eestisse, see oli kusagil märts vist oli, jah. Veebruari alguses, kui see juba Hiinas levis, mul olid külas, minul ja minu abikaasal oli külas 2 inimest Saksamaalt. Üks oli meditsiinifüüsik ja teine oli neurokirurg. IQ ja protsessor töötavad oluliselt kiiremini kui mul. Mina, minu naine ja 2 siis sellist väga tarka inimest, ehk 4 peale kokku, väga tark seltskond võiks olla. Vaatasime, jõime veini ja vaatasime Hiinas olevaid graafikuid, panime, või neid numbreid panime graafikule, rõõmustasime, eksponentsiaalne kasv. Ja kellegi oli tulnud pähe, et kui seal on eksponentsiaalne kasv, siis see eksponentsiaalne kasv on varsti siin ka. Oligi. Nii et jah, kui on suured muutused, siis või üldse tasub siis aru saada, et algul me alahindame, vastupidi. Algul me ülehindame seda, mis võiks toimuda aastaga või lühikese aja jooksul ja tugevalt alahindame seda, mis toimub pikema aja jooksul. Kas tehisaru sellest aru saab, on ise küsimus. Nii, kui te mind ei usu, siis veel kord matemaatiliselt läbi tehes, kui te iga päev olete 0,5% paremad kui eelmisel päeval, siis aasta lõpuks igal tööpäeval seda tehes olete 3,5 korda paremad. 1% olete parem, aasta lõpuks 12 korda paremad. Ja kui te olete 2% iga päev paremad kui eelmine päev, olete 141 korda paremad. Lihtne matemaatika. Ja vastupidi toimub ka. Olete 0,5% kehvemad, kui olite eile, siis aasta lõpuks 3,5 korda kehvemad. 2% iga päev kehvem, 141 korda kehvemad aasta lõpuks. Ja siis mingi hetk avastate ennast juhtivalt kohalt. Nii, üks väike mõte ka siia AI puhul. Kuna AI pakub meile väga hästi, väga häid lahendusi, siis on inimlik, et me võtame seda kui autoriteeti, hakkame selle poole kummardama ja me enam ei kahtle selles, mida see AI meile annab. Kõik vastused tunduvad igatepidi õiged. Aga tegelikult on meie roll küsida, kus see info pärineb ja mida see info meile räägib. Ma panin siia graafikule siis teema, mis ka väga palju kirgi kütab lisaks AI-le ja siis abieluvõrdsustele ja kõigile muudele asjadele, on CO2 emissioon, heide. See, mis siin graafik on, see on objektiivne fakt, selle vastu ei saa. Ükskõik, millest seda usute või missugust erakonda valite. Nii, andmed alati räägivad mingisugust lugu ja meie kohustus on kasutada AI-d mitte selleks, et seda lugu meile rääkida, vaid neid andmeid natukene analüüsida ja katsetada mingisuguseid asju ja seal andmetest mingisugust mustrit näha. Aga meie peame alati enda käest küsima, mis on see lugu, mis sealt tagant paistab. Nii, siin jälle mingi nool näitab, mis toimus siin. Siin on väike langus CO2 emissioonidest 1920 seal kandis. Mis oli 1920 seal kandis? Great Depression, selleni jõuame, aga enne seda oli esimene maailmasõda. Great Depression on siin enne 40-ndaid, päris suur auk. Siis järgmine auk on teine maailmasõda saab läbi, siis on see 70-ndate naftakriis, siis oli 80-ndatel mingi kriis, siis tuleb sealt Nõukogude Liidu kokkuvarisemine, siis see on 2008 finantskriis ja seal on koroonakriis, ilusti paistavad välja. Need andmed alati räägivad meile mingit lugu ja me peame seda alati küsima.
Aga seda küsimiste küsimine ja mõtlemine on see, mida meile teha ei meeldi teile, ei meeldi mulle. Ja seda minu abikaasa tihti tuletab mulle meelde, öeldes, kas sa jälle ei mõelnud. Et jah, ei mõelnud. Nii, meil on taskus mobiiltelefonid. Kui paljud teist saavad aru, kuidas need seadmed töötavad? Üks inimene tõstab käe, teine tõstab käe. Ma ka teoreetiliselt tean, kuidas transistor töötab, kuidas see tarkvara seal töötab. Ju on mingisugune if ja else kusagil, rohkem ei tea, ausalt tunnistan. Sama on tehisaruga, et me usume seda, see on meie jaoks must kast tihti, me ei saa aru, mis seal sees toimub. Ja kui me ei saa aru, mis selles mudelis sees toimub, siis me tegelikult ei kontrolli seda. Me usume seda asja pimesi. Ja see viibki lõpuks selleni, mida ma ka teie käest tõenäoliselt ootan, on see, et te küsiksite neid küsimusi, kuidas me tehisaru mõõdame. Kuidas me oleme selles kindlad, et tehisaru teeb seda, mida me ütleme, mida me usume, et ta teeks. Et ta ei ole kallutatud nii palju kui, näiteks, mul hakkavad juuksed vaikselt ära kaduma. Ja näiteks tehisaru otsustab lapsetoetusi anda mulle või mitte. Vaatab minu pilti, selle tõttu, et mul on vähem juuksmeid, ütleb, mina ei saa, aga see mees, kelle juukseid rohkem on, saab. Ta on noorem, järelikult tal on lapsed, minul on vähem, ma pean olema vanem, ma puht füüsiliselt ei saa ju enam lapsi saada. Mingi sellised mõtted. Siis, mida ma olen tähele pannud tehisaru kasutades, on see, et konteksti kipub kaduma minema. 2 ruutu, konteksti olulisus, need ruudud on täpselt ühesuguse heledusega, paneme konteksti juurde, tähendus täiesti muutub. See on asi, kus meil on võimalik tehisaru õpetada, mida ma ise ka teen. Olen päris palju vaeva näinud selleks, et tehisarule ennast selgeks teha. Oma jutte salvestanud, oma esinemisi salvestanud, oma kirjatükke tehisarule andnud, et ta natukenegi saaks rohkem aru, mida ma mõtlen. Sest muidu need küsimused, mida ma selle tehisaru käest küsin, on sellised üldised. Mida iganes, iga ühe jaoks need sobiksid. Aga mul on vaja, et ta minu spetsiifilisi asju teeks. Nii, ja miks kontekst veel oluline on? Siin üks näide sellest, mis mulle väga meeldib. Selle näite puhul räägin ka sellest, tegin selle pildi juurde. Mulle tundub, et meie autostel spidomeetrid on tehtud nagu nende auruvedurite need näidikud. Et spidomeeter näitab meile kiirust, aga tegelikult kiirus, jah, võib-olla on oluline, kui mu abikaasa mulle jälle helistab, küsib, millal sa koju jõuad, kui ma Tallinn-Tartu peal sõidan. Ma ütlen, et sõidan 100-ga, siis see vastus on täiesti kasutu, aga spidomeeter seda näitab. Seega, asjadest jällegi arusaamine on meie kohustus. Tehisaru seda meie eest läbi ei tee. Ja nüüd on valemite aeg. Tee pikkus võrdub kiirus korda aeg. Kiirus on tee pikkus jagatud ajaga ja aeg on tee pikkus jagatud kiirusega. Need kõik valemid matemaatiliselt või ütleks isegi raamatupidaja jaoks on täpselt ühesugused valemid. Aga sisu on täiesti erinev. Ülemine valem näitab üldist pilti. See keskmine valem räägib hetke olukorrast ja see ennustab tulevikku. Te ei usu mind. Mitukümmend aastat füüsikaõpinguid on mind sinani viinud, kus mina juba usun seda. Nii, ja sellega võiks selle spidomeetri natukene ümber mõelda. Et selle idee peale ma tulin siis, kui ma pidin lastele seletama, et mida see spidomeeter näitab. Ja spidomeeter tegelikult võiks olla ümber tehtud niimoodi, et need numbrid siin, mis punasega on, võiksid kirjeldada mitte kiirusi, vaid aega, mis kulub 10 kilomeetri läbimiseks, mitu minutit. Ja siit on aru saada, jällegi füüsiku arusaamine on see, et kiiresti sõita on väga mõistlik, väga kiiresti sõita on lihtsalt jaburus, sest ajaline võit on väga väike. Kui teil on piisavalt raha, proovige Tallinn-Tartu peal. Et 120-ga sõites, 150-ga sõites, kohale jõudmise aeg ei erine väga palju. Nii, teate, mis on äge? Tegelikult saate kiiresti sõita küll. Kui läheb mööda presidendi see kolonn, siis haakige ennast sinna sappa. Mõnikümmend kilomeetrit või 10, saate natukene kiiresti sõita, siis hakkab tagumine politseiauto aeglustama. Et jah. Nii, olen seda teinud. Päris kõhe hakkas, kui ta hakkas aeglustama. Õnneks ma pidin kodu poole maha keerama. Nii, nüüd
tehisaru aitab meil ka probleeme lahti mõtestada. Aga siin on üks näide sellest, kus võib orki lennata, aga need on pigem sellised, ma püüdsin illustreeriva pildi leida, kus ta pakub välja mingisuguseid lahendusi. Ja siin on, ütleme, et ülesandeks on toota rohkem tennisepalle. Tehisaru keerulistamatele ülesannetele tihti pakub selliseid lahendusi. Ja et sellest aru saada, sa pead teemat tundma. Et nagu ma ütlesin, ma tehisaru kasutan tihti programmeerimiseks, koodi kirjutamiseks ja mul on mitu head sõpra, kes on professionaalsed koodikirjutajad, kes on mitukümmend aastat seda teinud. Ja siis, kui ma nendega seda ideed arutan, mida ma olen tehisarult saanud, nad saavad alati naerda. Sest ma ei mõtle asju nii süsteemselt läbi. Ja vead ei tule isegi mitte sellest, et tehisaru annaks mulle valesid vastuseid. Aga ma ei oska seda küsimust küsida. Ma ei oska valida õiget raamistikku. Ma ei oska seda probleemi õigesti osadeks jaotada, aga see on see, mis tuleb kogemusega. See on see, mis tuleb sellega, kui sa oled piisavalt palju selle teemaga tegelenud. Nii et ärge palun oma programmeerijaid lahti laske, sundige neid rohkem mõtlema. Sest programmeerija ülesanne ei ole teha mitte koodi, vaid lahendada probleeme. Nii, siis tehisaru viib meid selleni, et me vaatan kohe, mis meil on, et manipuleerib nende andmetega. Ja andmetega manipuleerimine on tehisaru jaoks tegelikult, või selle nagu deepfake'i loomine ja on tegelikult väga lihtne, sest me usume seda kinni silmi, sest me tahame inimestena uskuda. Jällegi teil võib tunne, et mind küll keegi ära ei peta. Oodake, kuni tuleb teile see kõne, et amba hüvitis või see PIN-koodid on vaja kätte saada. Esimest 2 korda ütlete, et ei lähe õnneks. 3. korral lähete ikka õnneks. Et me inimestena tahame asju uskuda ja siin on üks pilt loost, kus ka mina ja minu abikaasa tahtsime uskuda. Toimus siis Soomes rehepapi etendus. Me abikaasaga tahtsime minna seda vaatama, sest meil oli just sündinud laps. Kulutasime selle jaoks raha, tellisime endale Eestist sugulase last hoidma, maksime tema laevapileti kinni, maksime talle lapse hoidmise eest, läksime kohale, mitte ühtegi eestlast ei ole. Mõtleme, et ei ole sellepärast, et nad ei tahtnud tulla, et ju on pilet kallis. Vaatame, kavasid ka ei ole, põhjendame endale, et mis see vanemuni ikka 1 korraks kava trükib. Vaatame, kell hakkab 7 saama, saali uksed on kinni. Põhjendame endale, et ju Soomes on teistsugused traditsioonid, avavad selle kellaaega, mis on pileti peale märgitud, kuni sinnani välja, kus isegi põhjendame endale, miks me oleme vales reas on meie kohad ja mitte õiges reas. Ja kui lõpuks me näeme kaameramehe positsioonil olevat sõiduplaani, mis ütleb, et tegu on lumekuninganna etendusega, mitte rehepapi etendusega, ei olnud meil muud võimalust, kui tõesti tõdeda, et jah, me petsime iseennast. Aga koht, kus meile meeldib endale veel petta, on internet ja seal on ikkagi asju väga palju. Siin on üks jutt mängust, kus siis tuleb, see on see Wheel of Fortune, kus tuleb siis sõnu ära arvata tähti pakkudes, mis siin võiks olla. Et see on internetist leitav, see pilt on selline asi. Mis te mõtlete? Õige vastus on luck, be in the air tonight. Aga see on võltsitud pilt, sellepärast, et kui siin on i, siis on ka et siis see i peaks olema juba lahti. Aga siin see i on lahti, see i on kinni olnud. Okei, alati tuleb küsida, kus see info pärineb ja miks see info on tõene. Nii et jah, iseenda lollitamine on kõige lihtsam asi, mida meile meeldib teha. Ja eriti tehisaru ajastul, kus tehisaru, tõenäoliselt see, mida me alles näeme, on see õrn lainetus enne suurt tormi, et see muudab meie elu veel päris kõvasti. Keegi vist on öelnud, et tehisaru muudab maailma rohkem kui tuumaenergia või tuumatehnoloogiat avastamine ja kasutusele võtt. Ja sellepärast tuleb tegeleda sellega, et tuleb sundida ennast ise asju tegema, ise ülesandeid lahendama, ise mõtlema. Ja siin näitan ma, et sunnin lapsi kodus ise süüa tegema. Sellepärast, kuidas? Jah, ei, ma maksan oma lapsele natukene rohkem taskuraha kui tehisarule. Aga jah, autokoristamise eest saab ta 5. Nii et Aga jah, kui sa ise asju teed, siis need on sulle armsamad
ja selle tõttu, et see asi on raskem, keerulisem, käib see sul peast läbi. Et matemaatikaga on näiteks täpselt samamoodi. Nagu öeldakse, matemaatika on riistaline tegevus, see käib läbi käe, jõuab aiu. Ehk siis sa pead ülesandeid läbi lahendama. Kõik tehniliselt keerukad asjad, sa pead neid asju ise tegema. Sa pead ise aru saama, kust see mõtte, kust see lahendus tuli, kust see mõte tekib. Hea lihtne moodus on, et on mingi uus meetod, uus töövõte, mida te kasutusele võtate. Proovige seda kolleegile seletada. Ja kui te olete selle seletamisega saate hakkama, siis te alles saate aru sellest asjast tegelikult. Sest muidu on nagu YouTube'i videode vaatamine. Kes vaatab YouTube'ist aeg-ajalt videosid? No võite rohkem käsi tõsta. Ma tean, et te vaatate. Et jah, ei hakka siin YouTube'i ja porri vahelist paralleeli tooma. Aga YouTube'i videodega on see lugu, et te seda vaatate ja see tundub kõik nii loogiline, nii lihtne, isegi keerulised näiteks matemaatika või füüsika või programmeerimise või ka ühiskonna kontseptsioonid, mida lahti seletatakse. Ma tean küll. Läheb paar tundi mööda ja siis on tunne, et appi, ma tegelikult ei oska seda meelde tuletada ja oleks hea, kui keegi minu käest seda ei küsiks. Aga kui te selle ise käsitsi läbi teete, siis hakkab see pähe, siis hakkad sellest aru saama. Nii et iseseisev mõtlemine, see on nagu kätepesu. Võidud, mis sellest iseseisvast mõtlemisest tulevad, on nähtamatud. Me ei pane neid tähele. Ja alles siis, kui me ei suuda enam iseseisvalt mõelda, alles siis me saame aru, et näed, oleks võinud ikkagi käsi pesta, iseseisvalt mõelda. Ja kui te mind ei usu, siis mõelge kas või tänase selle õhtusöögi peale. Te ei täna mitte kedagi homme, et teil homme kõht lahti ei ole. Aga te ei ole kõht lahti sellepärast, et see, kes teile toitu ette valmistas, pesi käsi. Vot, nii et sellega võtan ma oma jutu kokku ja ütlen, et mida paremad tööriistad tulevad, seda võimekamad peate te ise olema, sest muidu on nagu tehisaruga ikka. See on just kui rihm, jalutusrihm. Küsimus on lihtsalt selles, kummas otsas me oleme. Aitäh!